16. Ye. Nyang pat jak Mekah Hussein nyoe. Gob jak keudeh u Turki jak Mekah pliek, Irak inoe jak Mekah keubah. Kok lheueh lagoe dah? Kok lheueh lagoe dah nyan? Oh, best friend nyan lôn aneuk. Nak bloe nyan lah. Kok lheueh ureueng jak bloe bak best friend nyoe. Bit raya iboh beutôi lagèe caleg. Nyan KTP Turki ya, caleg inoe di Aceh. Kau pilih, eh? Ha? Nyan keuh nyoe keu bah. Asli Turki nyoe. Turki nyang Presiden Erdogan nyoe. Ya, Presiden Erdogan. Kau hayeue, eh? Asli ka sebab Turki. Kaste the original of Turkey. Padum saboh, dia? Padum saboh? Om Bismin. Om Bismin. Ha? Padum saboh Om Bismin? Dua boh? 30 bin. Ah, 30 bin. Lhèe boh? Lhèe boh 40 bin. Nyang keu 40 bin lah. Aneuk deungoe. Bata Turki soe deungoe lé, ya. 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 Pak Menteri droe dua. Ka trép, ka trép, Menteri. Lôn jak keudeh u Turki, jih jak keunoe. Lôn keudeh keu meukat pliek kan? Meukat pliek, meukat keumaten. Iya meukat keubab inoe. Droe dah lagoe deh. Lagoe cit, ureueng Turki cit. Bahasa Turki cit dah. Ayo hajok bahasa Turki deh, bahasa Imron nyan ni kan. Gaknya ini. Jadi cara-cara tanyoe meuteungoh nak bloe keubab Turki nyang bak Baba Hussein nyoe, jak aju. Ikeue jembatan Pango. Ha, Banda Aceh ini. Ka, ka, Hussein, boh. Sapa lagi bunoe? Ka dua, padu. Ya, lanjut ju. Terima kasih. Oh, sama-sama. Oh, jalom. Pak bloe cendol teman kan? Ya, bloe gado-gado. Ah, lé, lé. Ya, biasa peugah dong tu. Ha. Ya, ya, bloe, ya, bloe. Bloe cendol. Lé. Ada? Gado-gado. Gado-gado. Ha. Ya. Yu muda kan abang namiet nyan. Ada muda. Ha. Cara-cara geutanyoe pun na nyang keuneuk pajoh yu muda. Ha. Oh, na nanggroe keudeh. Ini kan kali ka tahu, ka tahu ini. Di Amerika. Amerika. Di Amerika tahu, di Jakarta inoe ka buka. Ka buka. Malaysia ka aju takot, kan? Ka teugohlom biet-biet tahu lah. Ya. Nah, mami Medan gohlom. Banyak dah orang buka puasa tu. Ah, itu yang kayu bergerak. Ya. Ya, terima kasih. Lalé ke kebab ka dah buka puasa. Ah, lalé yang kebab ji buka kebab dia. Tahan. Lagu deh, lagu. Selamat ada, ada, berbuka. Ada, ada, selamat berbuka untuk seluruh nanggroe tu ya. Selamat lo ucapkan selamat buka puasa untuk seluruh yang buka puasa. Selamat pajoh sawo untuk seluruh yang pajoh sawo. Selamat tarawih untuk seluruh yang tarawih. Ah, nyan pulom. Selamat cok uroe, hana pajoh uroe puasa. Man cok uroe istirahat lé seumai lé, ha? Ingat, ha, bèk tuwoe buka puasa, bèk ingat. Ha, nyan peuingat, bèk sampai tuwoe buka puasa. Pakon tuwoe karena teungeut. Ha, beudôh buka puasa, sunat buka puasa, sunat pajoh sawo. Bèk tuwoe nyoe. Ha. Terima kasih. Ha.